Sibize yena ngemini embandezelo. Nkosi yam. Bizani mna ngemini yembandezelo, ndinihlangule, ndizukise. Amen. Uthi masibize yena. Jesus. Singabizi abanye abantu. Hallelujah. Xa usiva ubunzima usukuya emntwini, Jesus. Jesus. iba nethemba mani, uThixo lapha kuwe uyaphila. Suba nethemba koThixo komnye umntu, uba nawuthi uze kwenzeke le nto, ndiye komnye umntu uba azokwazi uba ndiphile. Themba nalo wakho, sumeya ukumeya ngosohlobo uzawuthemba uThixo womnye umntu. Themba lwakho uThixo, uba uThixo wakho nawo unamandla. Amen. Uthi bizani ngemini embandezelo. Sinazo ke imbandezelo ezansemhlabeni. Hey Jesu. Amen. Sihamba nazo, silala nazo. Nkosi yam. Kodwa ke sithembe yena mye yedwa uThixo lo wasifelayo ke komnye umntu. Amen. Siguqa ngamadolo, sekukubi, sekumandi, masibize uThixo. Amen. Singathi simbize xa kukubi, sithi cwaka kumandi, sivale umlomo. Hey Yesu. Naxa kumandi masimnqule, sithethe naye and simzukise, siliphakamise ligama lakhe. Amen. Likhulu, linamandla igama likaThixo lethunana. Amen. Liyanceda, liyeyisa igama lakhe. Amen. Ngoba kaloku unguThixo wadala zonke izinto ezansemhlabeni. Amen. Zenziwa nguye yedwa, nothi omnye umntu. Nathi senziwe nguye. Amen. Asenziwa ngabazali bethu, senziwe nguThixo. Hey Jesu. Ngoba nabo bayenziwa nguThixo. Balukhola kathi umntu, hayi, ndenziwa ngumzali wam. Umzali wakho wesuka phi? Usuka kuThixo naye. Yeah. UThixo wenza izinto ezingasemhlabeni. Wayefike kungekho zinto mos, kusenkangala emhlabeni, kumnyama, kungekho nto. Jesus. Zonke izinto wazenza ngezwi, Amen. zakhona. Amen. Wathi awugqiba ubona ukuthi zonke into zikhona uzenzile, wathi kukhona into ishotayo kwezasemhlabeni. Amen. Wathi kushota umntu. Amen. Wathi makhe ndenze umntu ngokomfanekiso wethu. Safana naye ke nathi. Amen. Thina ke usithe safana noThixo, sawungcolisa umhlaba kaThixo. Jesus. Hayi, siwuphethe kakubi, asiwuphethe kakubi. Nkosi yam. Siwungcolisile, simkile Jesu. kuThixo. Sisukile kuye, sihamba nezinto zalapha ezantsi emhlabeni Nkosi yam. ezingasusamazulwini, ngoba lokho eyalapha emhlabeni izawuphela emhlabeni. Yeah. Amen. Ayizokudibana noThixo. Amen. Izawuphelela apha kule ndawo. Simshiyile ilizwi lakhe, yonke into yakhe asiyilandeli ngoku. Hey Nkosi. Silandele izinto ezingezizo, sibe sibulala, siphindisa ububi Jesus. ekubini. UThixo le nto angayifuniyo, imbi zimbi manje simane siziva siziphulaphula. Amen. Uthe phindisa yonke laa nto, iphindisa usemntwini, umbulale, yenza oku noku. Uthi uThixo impindezelo yeyam, ayo yakho. Yonke into yiyekele kum, ndizawuyenza mna ngokwam, ndinguThixo wakho nje. Soze ndikuyekele, soze ndikushiye. UThixo nakakashiyanga mntu, akayekelanga mntu. Amen. Sonke uThixo uyasinceda. Qha ke ngoku thina ke bantu siyonqena ufunda iBhayibhile. Nkosi yam. Amen. Ngoba siligqibela wayifunda apha qha, sagqiba sifike endlini sisivale, singazifundi uba make siyiphinde siyive le nto uThixo besithini kulaa nto ebeyithetha. Amen. Ngoba kaloku sisebele yonke le mimoya esaba ngaphandle, inkonzo iphelela apha kule ndawo sikuyo. Singapha ngaphandle sive yonke laa mimoya, sisabele siyiphendule. Kanti xa ungumntana kaThixo aziphenduli zonke izinto. Amen. Funeka kubekho nje into engena phi, iphume ngapha igqithi. Amen. Kube ngathi akumve ungathi